la piazzetta è questa inizia da passeggiare questa è la gestione naturalmente vi dico subito che la posso la città è di capri oggi è in Alitaro alpistoso classico e c'è la piazzetta all the stars will tell a story of love and all its glory let us take this night of magic and make it a night of love won't you please surrender to me your lips your voice your heart be mine forever be mine tonight won't you please surrender to me let me hold you in my eyes while the moon shines bright and grow all the stars all the stars will tell a story of a love and all its glory let us take this night of magic will tell a story and all the stars will I forever forever be my corona